Шома Шелмеци университетын мадьяр кылъя дышетӥсь тодматэ Венгриысь суредасьёслэн ужъёсынызы. Таӵе адӟытон Удмурт кун университетын калык куспо арнялы сӥзьыса радъяське. Та суредъёс нылпи книгаосысь иллюстрациос луо. Тросэз ужъёс Будапешт карез пӧртэм ласянь усьто. Туж чебер город татын адӟыны, маке учкыны со суредъёсын. Нош мон малпасько, вань самой паймымон татын со кыӵе пӧртэм техникаос вань татын, суредъёс но мукет компьютерный графикаос но татын вань, со, мон малпасько, туж, туж тунсыко. Суредъёс шоры учкыса, выльысь Будапештэ кадь вуи, шуэ дышетскись Павел Зорин. Студент быдэс ар Венгриын улӥз, отын мадьяр кылэз дышетӥз. Мон рос-прос дышетӥ венгер кылэз. Табере мон быгатӥсько вераськыны венгеръёсын туж капчиен. Удмурт но венгер кыллэн туж трос одӥг кадез. Лулчеберетэз учкыны ке, соку, может, конечно, туж аспӧртэмлыкогес, но кыл ласянь соос туж кельшо огзылы. Студентъёслы но дышетӥсьёслы кунгож сьӧрын тодон-валан басьтыны, кылзэс узырмытыны луонлыкъёс паськытэсь. 25 ар талэсь азьло Удмурт кун университет кунгож сьӧрысь университетъёсын кусыпъёс тупатӥз: Испаниен, Кореяен, Венгриен, Финляндиен. Туннэ нуналлы пӧртэм ӵектосъёс улсын студентъёс ар яке кӧня ке толэзь ӵоже мукет кунъёсын дышетско. Калык куспо, шуом, кусыпъёсты азьланьтон пумысен бадӟым уж лэсьтӥське. Трос студентъёсмы потало кунгож сьӧры, кызьы Венгрие, озьы ик Финляндие, ветло Кореяе но, луонлыксы вань Китае но потыны, Китай культураез но кылэз дышетыны. Студентъёс тоже ми доры лыкто, тани магистратураын милям дышетско ньыль иностранецъёс. Кылсярысь, удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистика институтысь дышетскисьёс та толэзьёсы Словакиын но Венгриын кылзэс узырмыто. Нош гужем дасо пала нылъёс но пиос Финляндие мынозы. Таӵе ужан амал калык куспо кусыпъёсты юнматыны, выль но туала куронъёсъя ӧнерчиосты будэтыны юрттэ. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Удмуртского государственного университета. Одним из родителей нас, нам